Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Krasentia Nirmala Anindyanari, mahasiswi Prodi D3 Keperawatan Purwokerto, Politeknik Kesehatan Kementerian Kesehatan Semarang. Di sini saya akan memperagakan video tentang batuk safety. Berikut videonya, selamat menyaksikan. Kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu pada saat kita batuk atau bersin terjadi pelepasan bakteri dan virus yang keluar dari pernapasan kita, baik melalui udara maupun melalui cairan dalam tubuh kita yang dapat menularkan pada orang lain. Tapi kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin dengan benar seperti berikut ini. Saat kamu batuk ataupun bersin, jangan lupa menggunakan sapu tangan atau tisu untuk menutup hidung dan mulut kamu. Buanglah tisu yang telah digunakan di dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, kamu bisa menggunakan lengan bagian dalam untuk menutupi hidung dan mulut seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker saat batuk ataupun bersin. Jangan lupa segera mencuci tangan dengan air mengalir dan menggunakan sabun ataupun hand sanitizer. Jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat. Dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar, kamu juga ikut membantu mengendalikan infeksi yang terjadi di sekitar kita. Sekian video dari saya. Apabila ada